Yesu. Amen. Amen. Ya, ia dari. Na jere fatal polo tso. Yai. Kaya malu la volon. Hallelujah. Praise the Lord. Ya. Ana ele on sa ele sumal nefiaf ya. Lord fa malos ia leli. Fa felo ya tu tanto ainga. Ele sua fa man malo tanto ni Yesu Kristo. Ya foi tanto mafuta felo nefiaf fa tanto fa tu faltua foi tanto to mo fone no foi tanto mafuta felo ia manisi foi mafuta mai masia tanto mafutanga. Fa tano fa to atu ya te uto umala lo mafuta mai tunu fafo ya wompa angam au me mai nga luanga le tua vi ia le tua fa taila no fa tanto mafuta tanto felo I lunga o penga ngalu vate te ya vi ia le li ale ta fia fini fa wa tato tata nonga ile upumana ia le lunga fa tua e fai fatasi mai le winga fato tua nei le e persutas fai mua fai tasu e la tusi fa mole ia ona tato fai tau fatasi mai lona ia le o le winga fato tua to e langa ngao tato fato tua nei vai tau tato iai ia fai fatasi pe o iai ia a le fato tua o le falango lango le mea o fa mo iai o le mauti no le o mea ele o va aia al fato tua o falango lango le me o famo mo iai o mauti no me le o foi na vai atu iai o fato tua na ia mana ia foi le winga le lungo tato screen o fato tua mo tua shua mauti noa e wi lava le vai o tato mata au io ina tato loto mo iai wa ya tato o le winga fato tua volen tato no tai how mai o le fato tua Maile King James, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. And finally, ele se winga mana ia o tango e toi fa winga tu ele fa tu fa pertania. Fa mai fa pertania. Faith is taking hold of the unseen realm of hope and bringing it into the realm of reality. Na winga tam fai foi fa Samoa mai or fato tua lo ta ofi ma wina leo meu e fa mo i se si o manga le vaia ma e au mai I to tonu o le si o manga vaia mo le si o manga o me moni na winga o le winga o fato tua o tato ioe o iai ai le teimi tau te va ai tino atu iai no winga e mo va ai o tato nganga la o iai ai muli tato wava yatu wa apia mai wa tino mai o tato lima kau ngenge fura kikia o le fato tua o le mauti noa lea ua ya oe na fole wingo le fato tua tato faso tau faith is present tense wingo le fato tua o nei lava nei wingo le upu nei ia e mafaiona lesa fai fate tainga I mai ona o le tele o mai ia mele o le fato tua wa e lo ai wa receive o e nei level fa malolonga faith is present tense faith a tautala le faith longa winga e faina o fa pea I receive it I have it wa ya wa o maua wa o malolo wa o malosi ai ole fa moi e tala no le lumana ia o te tonua o le manuia o te tali tonua o le lona winga o le upu o le longa winga la le kumai oa ko e o tu ia ai o le winga o le upu nei lona winga taimi nei lava ua ia te oe ne faa totua e ele tala le ile e pelo lava le suma tasi fai pono ma ne tatou fai tau mai ai waleo pe tau loto mai foi waleo o si le fia uma tatou fai pono ale foi fato tua a le ai foi se fato tua e le ma fai ona fia mai o ia a wa e tatau ile al watu ile atua ona taritonu o lo soifua o ia foi nate tau ia mai o e matuasa ili ia te ia ona tatou fa so este mi o sola o le fato tua o sotanga le o le atua martangata
A mana o fia mai le tua ia tau e tatau ona o so i le tua ala i le faa tua a le aise faa tua e le mawhain fia mai le tua o le winga o upule le fia mai le tua se se faa upunga e le whaia i le tua se mea tau te mana o ai tātou mātua a e fia se se o lau whanau po o walo e te fia whai me le lei se tas a e fia se tangata e te fia whai me le lei ai le fia se tangata ia ka ilu ele ase se fia fai me le pe ale fia o lo ngai fia ke fia fai po le ana tau ngata o le me te fia fai lava isa ona ua e fia tangata fa pe na le atua o le fia le o le atua pe o le hita le atua ai o le fia sauri wango fongo le atua o le ngai oi mai de mele tau te mana o ale se fa tua o le ngai oi le atua se si fa punga fa faingo fie a tatou mana na fa nga yo le langi ona winga te taunu fa to o tangata le langi o fa to foi fa mai tala tu spaia fa mai paulo i nison tu singa mai o fa to e sa o la to sa va vali le fa to ai le o le tino mai o mea o le ngal me le fa to te mile tatou ti ai ono nei le tu ele ai se so tatou ua va ai i le atua o le si vaenga ia mana tua tātou au keusiano o le atua lai le langi au tātou le lau langi o le sotanga lau le langi le lalo langi o le fatua tua pe foi o tatalo e alon tātou tatalo ona o le atua lai le nofoali lai lo na nofoali au tātou le lau langi ai aka ko o mangei le langi e le sisi koe kakalo sa me la le totalo ia ka kalo lo ka ko mafuta fa tasi maleo le ka ko ka kalo ia le tatou mafuta o tatou no fa tasi o tatou felo ai ma Yesu le langi o tatou no foi fa va o tatou mafuta ia le se toi apola ia son fato tu on lo tatou va ai tino ile tua ai o nei taimi e le se so tatou va ai tino ile tua ai tatou te va ai tino i lo tatou fa tua a fa pela ele se fa tua tangata ia sorry a se me ele fia mai le tua a tatu mana ola fia mai le tua la me tatu te fa tua fai fatasi fa tua amen la le wingo fa tua o le fa lango le meu e fa mo ia o fa tua lo no winga o mauti no o le me le o ia fa tu lo tala ele fatu tu foi long ta ua ta haole il fatu tu el mafo fa mal fatu tu ele nganga o fatu tu ele o se me mai le ulu faith is not a thing from the head faith is from our spirit our inner being ele ole ulu pa ua me mafo fa le ulu nga me faitino a ole nganga pele va ai tu yai a o yo yai le nganga o le mele le o yai o le sesenga na o le mafofau fatotua le mafofau pe fatotua faungale ulu ma fatotua faungale nganga se fatsin fatetainga manatua uma e tatou le tala ya toma foi le ta o le ane lus fulu fai po lus malima lus maneiva ia maletusi roma mta po fafa super fitu lusu tas ese fatotua na tatou tam fai la fa e compare fatotua tangata yelu o le fatotua le ulu o le mema le ulu toma mal fatu tua o le nganga o aperamo ile Ioane lu se fulu fai po lusu malima ile lusu maleiva o le fatu tua na ina o toma a o le Roma e fafa su fitu lusu matasi o na ina aperamo a tatu vavaila le Ioane lu se fulu fai po lusu lima lusu maleiva o lo tala no ai toma ina fai mai lon te tununga wa matua le ulonga tu tala o tu Yesu a fai mai toma se I longa lava o te vai ma tu ulo lima I le mesa tu I fao ma lo nai tu na tu I le tau se I longa o te vai se mana te ka uso e lo tu si le Ioane na lusum fai po lusum lima lusum leva ai tatu fai tau mai ai tau compare tu le mena wa e totele yo o istanga ta keusano o ngai fa pe ngala pola ingo la to fatu tua ya na lus folua yo na evangelia o fai pula lusu malima mai lusu malima ia
ia ne lusu fulu fai po lusu fulu male lima ia amata ma lusu male fa ia a o toma o le tasi o le to se fulu male tolua wa ingoa ia ti tumu e le iai o ia mai la tau ina ua mali watu Yesu lo lima ona fai atu leo le au so uma ia te ia wa matou iloa atu le li a ua fai mai o ia te la tau a fai o te leva ai atu iona lima i mea na tutu iai fao ma tu ulo o tamatama i lima i mea na tutu iai fao o te le taria lava ua mavae aso e valu ua toe whaatasi ono soo i le fale ua whaatasi ai fo i la tau matoma ua maliu atu Yesu o pui fai toa ua tu fo i o ia i tutonu ma fetala i atu ia o tau manuia ua ona fetala i atu leo ia i atoma au mai alo tamatama i lima i nei vai mai fo i o lima au mai ia fo i lo lima ma tu mai lo witu au fo i te masalo vale ai e tari tonu ona tani mai leo toma ua whapea mai ia te ia lo wali ie ma lo wa tu wai wa fetala ia tu Yesu ia te ia to mai wa e tari tonu wa eva ai mai ia te am ia o e leva ai mai ai tari tonu mai pea o le mele whaunga ai to mai i la wolongo atu le au so tu Yesu ma tu vai Yesu ai lulu mai o le ulo toma mai se longa ai tu ulo lima se longa ai pa ilo lima se longa o te va ai le al mele fai mai Paulo ele o tino mai o mea sava vani il fatto tuo sava vani la ua iai ai le o va ai atu iai a o toma fa mai se longa o te va ai vai il fatto tuo sa uma le ulu ma il fatto tuo le nganga mai toma se longa o te va ai na ona va ai o toma tuo na lima mai lo mai su ua wa te ton mai toma ia o te ton mai lo Yesu amu ia ele va ai te tonu mai pea amu ia tatou ele va ai e se so vai mo ia Yesu ai tatou te ton amu ia tatou talo foi lo tau mai fai amu ia o tu sapetele va ai te tonu pea Hallelujah vai el fatto tuo le ulu faith from the head and faith from the spirit from the inner man o le se senga fatto tuo le ulu o tele o mea ta te lo lava te se longa lava o tavai o fatto tuo sau le ulu se longa va ai se longa va ai se longa pai se longa tilo se longa va atu o le fatto tuo le nganga e fatto tuo le mea wa umo na folo ina pele va ai a wa yo ye le nganga la wa yai o le mele la wa yai lo ta oto mai yai say amen tato va il fatto tuo le kam fai compare fatto tuo me lu pe otoma ma il fatto tuo to ino apel ama solo tu si le roma mta puoi fa roma mta puoi fa su mal fitu amata mai su mal fitu lu su matas ya fai o maua tato fai ta fatasi ya pe ono tu sia wa o to fia o e fai mata mao nu ua tele i luma o lea tua o lea wa ia fa tua iai o le fa ola ia ie oti ma le na te vala awina mea ua le ai pese i ua iai na ia fa tua ma le fa moe a ua le ai se mea e fa moe iai ina ia ave o ia mata mao nu ua tele pe o na feta la ia mai e fa pe lava lau fa nau e lei vai foi lona fa tua e lei manato foi lona tino uoti po wa se lau ona tausang male manava foi o sarwa uoti okay tafi fa ngata mai na vai fa tua le opera fai mai toma se i longa o te vai a fai mai opera mo i o le na te vala wina me le o yai ina ia yai ma fai mai opera mo o te tununga mal fa tua opera mo fa mai ua fai pusuma il fitu wa auto fia o le atua le pe ona tusia wa auto fia e fai matama o nu o tele i lumo le atua o lea na ia fa tua yai o ina lo fa tua i a per amo o lea na ia fa tua yai fa tuanga a per amo o le atua o le faola ia o e uoti ma le na te vala wina mea ua le ai pese i ua yai fa tuanga a per amo wa i loe a per amo o le atua na te vala au me le o yai ina ia yai ala fa tua toma se i lo ngau ke vai ke la ngonga la e le se apala ia to nga mele fa i toma se i lo ngau te vai
ai apalai mele fai Abraham o le na te vala au me le o yai ina ia ia so se mea le o yai oi so se mea le o yai tato le o ai tino trio tato lima wa tato yoi o le atua le tau tau ona o le atua na te vala au ina le mele le o yai ina ia ia o le atua na te vala au le mea le o yai ina ia ia say amen. O le whātua tuanga la, o le whātua tua mai le nganga, o le ala na o le whai mai o le awhionga le atua. E fia tele le atua i le whātua tua. I a tātou tari tonu, ma tātou whātua tua, e pēr whātua tua apu amo, whai mai apu amo, wa ia whātua tua i le atua o le whāola o ia o e uoti. Mai. Ai whātataula tala apu amo ia te ia manon tōlua. O le whāola o e uoti. Vai i wholona tina ua, to ina, vai atu lo matua woti lo na manava ai fai mai lo fa tu tuanga o le faola o e woti o le faola o manava woti o le faola o to ina o le faola o le na te vala au me le o yai ina ia e yo e Abraham i le meo fola e le atua e fai o ia matama e o le ase te tununga pe fa pea o ta ita o stangata fole le wamatuato e ina lava e saule tu fai mai fai oi matama o nu etele e tasi sa nu uma ai lo va ya tu ar talama na ia ro fa mawina tu stal fai mai e lei vai lo na fato tu e ui na va ya tu ya te ia wa matua male manava foi o salwa woti ai na ia i oi o le atua na te vala au ina me le o yai ina ia yai. Fia ni tangata o vala au ni mea le o yai, se longa e vai. Ia e ioe, o le atua le tau te au aunai, o le atua na te vala au i mea le o yai, ina ia yai. Lea se mea o mana o mia e tātou neite. Ia e ioe la ua yai. That's faith, ua yai. Amene. Ia o toi langa maile ma tau pule ia toi langa o tātou loto whātutua. Langa ale se fatu tua e te le lava fa le tono tanto mo le va ma le tua se amen wa e o foi mengi o mai e ale se fatu tua ko ya fenga yo ile tua fia kango mai le tua nga yo il ta tonga ta auto fatu nga oma ta auto suka ve ese suka fa lave mai le tua le fa ya ka pat o la ta va hengor fatu tua nga luanga le tua fire operation hallelujah. Wa istangata mai e te tonu le tu ia e te tonu ia ene ai ma se nga ola ngukua ane ai ma se sa ufa fu mai le lotu hallelujah ai le meta o fatu tu fa mai le fionga le tu o fatu tu o mautinoa o fatu tu o lo ta fino me o yai il siu manga leva ai ma au mai i to tonu siu manga va ai o lo ioe la o yai fate tainga a fai te mana o mia se afetala ona e vala aulona ia le tua o te mana o mia se afetala o le pilio se fa naule pilio lo fa naule universite afetala ya o malona vala au tangata fatu tua o io e lo la o pisi le lange fanga io le wala mo le afetala pa wala tanga luenga fai kasi ka kalo le tua o te mana o le afetala pilio lo fa na wa onga ia nga yo ilo le atua langi o fatu atua la e ui nga ele va yatu o fe wa isolo angelo e su e po ai le la mai a o tato o fatu atua la o ia ile afetala o lo limo le stangat a le fatu atua le atua te mana o se afetala kasi kakalo ko o le afia fide atua te mana o se afetala dua kakalo ko o le sikaro sanga le skemile atua fa mo le afetala vai a quala o mele so ti wai pili le tu fa mo le afetala ko kiki a mai le tu ko kiki o ponga o kasi arka kalo fato tu te fai wal mele ale jas fato tu paulo le me mau ngale al wak ke lo tanga fato tu kasi arka kalo fato tu longa lua fa taita ma mo le afetala I have it faith is present tense faith I have it
Aris fato tua le tua te manao le tua fa malo lolo wotali yo le seso vai a quale e seso le tua fa mole sua fa yesu fa malo vai a quale seso le tua fa malo ngei fa malo kaya fa malo le siaso te lo tanga fato tua kasia e lolo le sisi me wanga yo ile tua wanga yo ile tua o fato tua yo wanga yo ile tua o fato tua ma fa se lo vai a tua se lo vai a tua al fato tua pele iva ayatu salfa malonga yo ile loto wanga yo ile langi ai manga fa pisi le langi fato tua ke fato tua lo la ngai ke va ile le ku le yo angel pisi solo angel langi fa ngol mele vala tua tanga to le tua say amen hallelujah al fato tua mele nin fa maru sia ile tua tanto fato tua auna iola vai ma ngai o to ina leo fa mfate ta inga motatu ele vai lo no fato tua ne vai fu mai o to ina o se lauto sang pe ona tu sia o auto fia o e fai matama no o tele lumo le tua o le na ia fato tua iai o le faola ia o e uoti ma le na te vala awina mea ua le ai pe se I ua iai na ia fato tua ma fa moe aua le aise me fa mo ia ina ia ave o ia matama o nu o tele pe ona fetala ia mai fai lava lau fa nau e le vai foi lona fa tua e le manato foi lona tino ua oti po o se lau ona tausanga male manava foi o sala o ti tino Abramo o tino manava o sala ai le vai lona fa tua afa pela to ina ole atunu ulai o se on va oi kafefe ia ola me se vai ngumi se vai o limo ngumi ko inga fica mai oi amo pe se lau tausa tato va vai anga estanga ta Samoa se lau tausa mane ani foi ko sa vari fa fetai esa vari amo se lau tausa ai le vai lo no fato tua manisa ngata le tai o lungo sta tai lima se furu ata no mai pole tu ala fica solo il mafofau fica solo il mafofa ngai wale ngale se memo a aper amo le vai lon fato tua e ui ina ua I lo se lauta usanga u oti lona tino se lauka usanga ua walo kwa lo makua skoing lo winga kama foi le fa ku yai ke fia ka usamba ke fia ka usamba ya wale angar fa longo wa ko ingo se lauka usanga la fa mai e o ku kausanga le o fanga o le atali o ai le vai lo no fato tu amen e o foi asala o ingo le nga lile a fa o se lau kausanga per amo a wala kalaka foi lo o over malivas furu salwa o maku mo ingo le o ai sara so mai o ko ingo lo maku ave mai ele vai lo no fato tua a fetala mai la le tua tato le ka kuku am ka ko malosi ka ko le ko mai fa me ma fo fica I wale ngale se memo wa lu ite tato ne fato tua hallelujah mai fai o pono ale ai se fato tua ele fia mai le atua se sura tu sile Yeremia mata apu sufitu ole mata apu na sufitu Yeremia ona tafile ina ya ko emo mai lau tusi I le mo pe temta mo ole me ala le ye mo Agape Christian Ministry Samoa very quick very marvelous way mo pe temta mo fa u po valu ma ngai e le wingo fa tu le tala no mai I umolon fai tau I le valu lea tu se pete lu tato wolo I tua le I mi sufitu fa mai fai o po valu ia e leo lo atu o tou ia te ia a ua lo lofa ia te ia e leo va a ia tu nei fo ia te ia
a o loo whaatua ia te ia. Tau te oli ai male fia. E le matala ina e sili e se lava. Whafonga fora ia. Mai e leo iloa atu o tau ia te ia. A ua alo lofa ia te ia. Leo va ai atu nei fo ia te ia. A o loo whaatua ia te ia. E sa ofesilia kupe a whaapea o whauinga tele le whai upulea. Whaina whai atu sisia. E te alo whai le atua. Whaapea mai leo tani atanga. Iyo, te alo whai le atua. Whawhenga iloa le ia le atua. Whawhenga alo whai se mea. Whawhenga alo whai le atua e te leo va ai ai. A le whai mai le tala tuspai. Leo iloa atu o tau ia te ia. Asis whaupunga tātou te leo va ai atu le atua. Le siso tātou va ai atu le atua. A whai mai, a le tau te alo lo whātu iai. Mai e leo va ai atu tātou ia te ia, a le tau te whātu o tua iai. E whai msili, te lo whai le atua, ioe te lo whai le atua. La meo te lo whai le atua, langa o te lo iai le atua, le ilma maftanga ma le atua. O le whātu o tua la, e uina le va ai atu iai. A e te fia linga o lo iai le atua iawe. Whai le atatou o mai, whai tapu inga te whalongo inga, le presence o le atua. Amen, e uina le va ai atu o tātou mata ia te ia. Ai ai le aso tau te va ai tino ai. Tā hua i o le mele o le va ai atu i le tua, i le whatu tua. I o le miam tau poso whetu. Tātou va ai le ko nge kinga le o le mele wha mai le tua e perosu tasi whai pono, a le eisa whatu tua le mwhawhiwhi mai o ia. Kei, tātou whai tau whatasi le whai upo lima. Ia, lo whapea o na whetala i mai o Iova, ia malaia le tangata e whatu tua i tangata. Ma ua whai tangata mona lima. A ua le liu eselo na loto ia Iova. Le whale wingo whatu tua o le whalango lango i mea ua whamoe mo iai. A whai o le atua, o le papa lea mautu e tau lai eu tato whatu tua, tau te whalango lango uma na. Whalango lango uma i le atua, me uma whalango lango i le atua. Se whatu stara whataitai le wao mātu mwhanau. A whapea to lima ia whanau o lai atu nui whaf. O le silei LA, o le silei California, o le silei o i whea. I Hawaii, o le silei Australia. Kusai le ai ma se me popole to ina maloma tua. Aisea, lai lo leia ngai ka mai kia ia le moki whalango lango iei. Vai le whaingo le whatu tuangane. Se au whangau le whatu tua iei. Te le whalongo na stangata whapea o se ma whanau lava mat whatu tua iei. Ne ai, ai te whalongo te whafonga nga ngana lea. O nai ta maiti lava le u whalango lango iei mea uma. Ai ole winga na le whatu tua le whalango lango. Tupu mai whaavlave, whakakangi kankara R8. Na whamele mele lei o e triple me pe a hoso mai. Ia, whare, kupu mani maliu, whakakangi lei o skalia, lei o e tapo pe a hoso mai. Maua singa wafe ka langa o ma i o lua afe. Wa maa ia. Longa winga, o tamaiti uma lai fafo, ua whaima whaalango langongo tangata i nei. E iele nga ngana e ile teime whapea i to inima lo matua o sia ma whanau au ma whalango lango i ei mea uma. E uina le ta ua le upu whaatua tua a ua tātou tala noa i le winga o le whaatua tua o le whalango lango. A le whai mai le whionga le atua e ma laia tangata e whaalango lango i le tangata. O le upu le tau i whai upo lima whai mai o alo o whapea o le whetalai mai o Iova ia ma laia le tangata e whaa tua i le tangata. Nale wingo le whātua tua, whalango lango. Whalango lango. Sia ma whanau le mat whalango lango iai, o nai ta maiti ia whalango lango i me uma, o whalewe lave, o musanga, o maliu, whapoiponga, whalango lango i ta maiti, ngā whakakangi o ke whongi sauru kupi, kakangi ke whongi sauru kupi. Lona wingo, e ui na le whātua tua, na le ta ua upu whātua tua, a ua avea whanau ma whaima whaalango lango manga. E whaapela o longa winga lele kaunko e wala au mai kupe wale la whanangono. Le ai, e maua mai le winga o le tala noa tuspa ia. Ia sila mai le atua i lo ulot. A whai o hao kos fulo whanga ulei whafu. Ia sila mai le atua i lo uanganga. E leo avela o whanau mo o whatua tuanga. A lo o whatua tua i le atua. O le atua na te whamanuia e whanau. O whanau e whamanuia mai ai. Vale arunga mea. Aru whapea halu i o sau i. O winga e halu o kawhakorua. Sau i. O isi atangat. E halu i o. Whakua halu role nunga.
Ale ai o ia ua ko mumulom feku anga lunga o mai maule ola ko ola ia lofa le atua ma ko ko la vea nga wa halu lo lunga feku inga ia o yo ai o tangata fa tua ile atua e fa tua ile atua le atua I o I o taita I lunga I o inga I ia vai le yen monui o me uma e fai tangata le la fa mele fe pa ia le atua o lo fa pe on feta lai mai o yova ia malaya la lunga upo malaya fano ia oti ia o vai tangata malaya o tangata malaya la fe o lunga lau le fia ai fia inu se lua ka ala mo kwa misia hei se me mo malaya ia malaya tangata e whaatua tua I tangata me folia te lo tangata e o va ai se si vai te me o faisi mamao tele o va ai I se tasi ainga o levo na fia o le whaona tanga ai mo moksu ina nei te ua le toi ala lofa toi le ainga le whaatua tua ia o I le ola I o le valanga fia o I ia Yesu ai musu vai olo le cosa para ia I le ala we tala fole ka fia waku a fa la vela ngor ko inga le ar ko inga na ora mai o le sukar ka ya o le fasima mo o le lengi o le mema nga o mia kusa le fala ngolango I o fia ola I le tua ai kai mea o ai mokulo ma le mele le cosa para ia I o le wingala o tangata o fala ngolango nei I le tangata fia tangata o fia o ile tua sai tia ona la ia mele fa mai tua Neanga ia mo fa tu tangata haleluya e o foi pe fa pe tama ainga ia pe o fa manu ia ina fa nau o to fa lango fa nau ata tu fa taile tu o runga fa mtalang ata tu fa tu fa lango ile tu e fa o ile tu fa nau e fa tama ainga ina tono ainga manu ia me a fa lango lo fa nau nga uia tu ile tu uia tu o mento uma fa nau ia le ima se Awfule si mara singa ruanga. Hello, or fa la vele kai luafe. Dad, volevon keri ko fenga ruanga. Ia ora no arenga de ko fenga ruanga. Mla. Vala o kules fa mai o ke a o levon terminate na unga ruanga. Vala o kulesi o ifi maringa. Vala o kulesi la fe ila vala kulesi o fa le ko uma. Ai a on ta to fa tu ile tu fa lango ile tua. E ui le atua e ta pena me uma. Le aia ne o se me ke pole. Se amen. Ia tātou ia o le ua fai whanau matua manuia. Alfesiri, a whawhela matuia le matua whanau le ngiso oi whawha. E ta pena e le atua me uma tau te mana na oai. Te lo tangata o le atua, te le i o tangata a lofa ia oai. Amen. E le whangata le atua sau tangata lo te le masani, a mai sau te tusi e ke ofo ai. Kakala ko kau makpongi ai vo boko kau kia meu fai le tua pe fa tua ai a ola le fa tua ia so mai la usoi fai po lima tato fai ta vatasi ia o lo fa pe on fetala mai o Yehova ia ma laia tangata e fa tua I tangata ma ua fai tangata mona lima a ua le liu eselo no loto ia Yehova fai tangata mona lima o winga wa avea lima o leistangata e whaamanuia ma I masapalaia I ai le liu eselo no loto I le ao le atua o le atua na sapalaia tātou na winga la ele finangalo le atua mele le ona le fia le atua pe tātou le whatotua ia ia whaupa ono tātou wawa ai I le afianga o tangata e whatotua pe whalangolango leistangata whaupa ono ia e avea o ia e pei o le tula I le vau. Na te leilo foi pea o mai mea le lei. E mauai o ia I mea pa a I le vau. O le nuu nau mati ma le le aina. O ai le tangata le avea pei o le tula I le vau. Tangata le whanango lango le fai le tangata mona lima. E fai o ia, e fai le tangata le na. E pei o le tula I le vau. Ia fesiri fa mole a po le ana me o le tula. Po me o le tula po le Tata wa vai lunga tu maunga masala taimine munga la tata wa vai le lunga tu maunga foi e ke vai ko mango ato le vau e o winga le upule o tula le vau no winga le la au no ma se fa susuina
a tree without moisture. Ule se sau. Ule se ua. Ule se mea availa lunga mango a to lunga to maunga wa kamala nga wa pe wa mamaha fole le lau va ai. Fa pena umar tangata e failis tangata mono fatu tua. Pe o tula le vau. Pe la au fole le tua mango. Mera ta o ma la ia le fa mai fa upo lima. Fa mai o tonga tangata na a o mai le mau ma kwale I loa tangata na o lai mau. O lai ta mau ainga. Fa mai e o mai me le lei fa mai e a vea o ia pe o le tula le vau. Na te le loa foi pe a o mai me le lei. Te lo tangata e failis tangata mona lima. Fa lango tangata sapala ia. A o mai me le nga ke le loa la o mai me le. Aisea lango le ai failis tangata mona fatutuanga. Amuia se tangata e faile atua mona fatutuanga. Fa mai la o le tangata fa pena e le loa e ia se mea pe a o mai me le. E mau ai o ia I mea pa a e va pa wai o me mau tangata nei. Nga me pa aha ma me mamango ma me mantunuti me wanga pa fata lo folo tua oi mai fa ye ele mau ta ua me nga pa ava me mole a fora sa vale ko nga va o ke fala on ko la nga ui uma me la ke sa vale ko pa a uma fa pena re tangata o lai failis tangata mon fatu tuanga nga me pa me mawai e na tele lo a o mai fa manu yanga na tele lo o fa manu yanga me le aisa langa la uma sane ia fa tu tangat fa tu tangat fa lango tangat ala fa po fitu fa mal fa po fitu ia amu ia le tangata o le fa tu ia Yehova le ua fa Yehova mona fa tuanga ha ese mana ya la fora wingo fatto tua falango lango meu fa moi mauti no me le ova ai tu ai e uinta tu te leva ai le tu a wata tu falango lango le tu mai tu spai amu ia oe le mai mo mai amu ia ta tu pe a fai a ver Yehova mo ta tu fa tu tuanga fai Yehova mo ta tu lima le se kupe sa palai fa nga mai le tu amen. Leise pengi singi whaonga mai lea tua. Leise tiso whaonga mai lea tua. Leise me aika hao whaonga mai lea tua. Whai lea tua mo tātou whaatua tuanga. Mai amu ia le tangata e whaatua tua ia Yehova. Le ua whai Yehova mona whaatua tuanga. Vaila le tangata le whai lea tua mo whaatua tuanga. Vaile whamanu yanga e maua oi. Whai upo e vanu. Ia. Awa o ia e whapei o le la au ua tuto e tafutafane o le vai. Ua solo atu na ai tafatafa ane o le vai tafe. Na te leilo a foi pea o mai le vevela. A e lau ola o na lau. E le atu vale le tausanga o le la mala. E fua pea lava o na fua. Oh. Sisile le whamanianga e maua tangata e whaatua tua I le atua. Sisile le whamanianga e maua tātou pea whai e a vea le atua mo tātou whaatua tuanga. Whai maia. E a vea o ia pei o le la au la e tō tafutafo le vai. La me tupu la au lea. E le iloa si pela me ta o le munga la. E ma mate uma la au, e fiefeino uma la au, e ma mango uma la au, e whamai e lau o la ola le la au, e tafutafo le vai tafe. E so solo atu na ai tafutafo vai tafe, na te le iloa foi, le aso le la mala na te le ilo le munga la na te le ilo le vela fa mai e lau o holo na lau munga la lau o la ti munga lau o la taimo la mala lau o la te le onge e te le mativa a o mai la mala e te le onge o le upu la mala mantuole taimi fole sa o mai le fa mai fole le anufe a tatou samo taimi mua na mativa I samo le talo. O le la malala, o le meo le mala po le meo le o le la mala mo le meo o me le onge fa o motia o mo fatoanga. Taimea na palasi mai fa mai na Samoa ia o se maumanga fa penei le ola anga maua tama na halu o mai lang. Uma ai a ngufe nga kasi mar pala ko o ko saule lenga. Ka ke vai ko pisi a solo la. A o le la au e taftafa le vai. E le ilosi pela me ta o la mala.
e ke le onge no winga atu tangata le fatu tua tu se mal fai po fitu so tangata fatu tua ile atua e le ilo o me ta o la mala se fa punga e te le onge fai tangata ne utafa e te le onge te le mativa hallelujah fa mai o na ai so solo atu tafa ane o vai tafe na te le ilo foi pe o mai le vevela a o malmunga la a o mai veve singa me umale o langa e le lo o spela me ta o vevela te ola fia so fu fia o fa fita uni o mai o wa o lo o inu pe le matango fio le vai a tautala le vai e tautala ile upo le atua so solo atua nga i totono le upo le atua e absorb mai ana le manui o le atua e inu ai lo la au ya so uma e le lo la au si pela le vevela e le lo la au si pela le onge e le lo la au si pela fa fita au li pe o mai ai tupu la ola ai sia langa o a o so solo ele me ye le vai tafe a tautala le vai tafe tautala ile upo le atua te uma e matua nga e tato le upo le atua a o mai aso fainga ta a o mai aso le onge e te le onge matitiva uma tangata e tele mativa e fano no uma tangata e tele fano no e afia tangata e tele afia aisha langa o wa o le upo le atua o lo loto o lo matua ngoto ai le upo le atua o le vai tafele na e te hinu mali ai e to ulu uma lau o la au ai le to ulu lau o la au e ola i taftafo le vai e lanu ena lau la au lanu lau pula lau la au lanu mea mata lau la au e tafa le vai nana winga le fa punga a faile atua mota to fa to tuanga tele popole pe o mal tempo variant tato foi Samoa le tau te pepes a ta fefe le alu ka fa pe voi Samoa fama halu lo fa penge ka pe o mai pe le o mai tato tu le upo le tua amen vai family anga le mo mene na fatua le si ke channel pesa mai awane ngata yo tapu vai le manuia o le vai na awane ngata yo tu le vai le manuia le na awane ngata yo tau au le manuia le na a tato fe au si le manuia o le atua mana o te au le manuia o le atua hallelujah fai over mo tato fatu mene na le na ita le atua ya Israelu e taime vai mai le atua wo Israelu e kopito fa noi mai la to sol fa nua fa noi mai la to kauriota fa lango malosi fa fita o e kopito e le fia le atua la le atua lo no foli le sa une fa me uma aya nga illa langi telo e le iso tanto manuia e mau pe tanto wo la langi tanto wo ile atua fa to tuanga o ne tanto fa to tu tangata me foi le telo tangata o na mai ma faina fatu tu tangata atula avel mai fofo wa ave umar fatu tuanga tangata le ai tainane pe avatu le mai fa pe mai tangata le oi ola mai ia fa pe ro ai sa mai sekia mai nale so la le singa mai le fatu tu umma iko ingale wa ave umar fatu tuanga ma kwali liu se ile atua kwa fatu tuanga falango lango le taula sele ora sa taula sele fai nga me mange ka foi lunga ma fa penge yo nga lima folele ma subject mu fa mange ka lunga ma pe fa pe manga wa lu fa penge lim yo vai fo foi lo ma ko folele fai le mai mai kiki sa mangi angal maka pa ia kiki mai ai fikia ku ile furef oh kafe fe fikia ku ile furefu aru esel mela sa pa ia mak ole ala ngaso kanga fa pea fikia ku le furefu ka ko pa ia mak ai fikia ku ile furefu aru esel mela pa ia wa emo wa wole le I la wole le ai fikia ku ile furefu kele io fofo fa pe ngai sa ai alular kon fikinga ai fa mai lo markau la sia sorry ia pe fa tala taula sia o supo mai tai ma le afe lima se lautala lima pusa apa fa solo fo ia lua per pof nga mai lo la ia le fai uma mengei fai aku ma se pepelo se kaula sia Samoa fai aku ia o to lo to te o lo to ainga ato to lo malos e o kulo ainga ai os fa mai malos no va velonga oki
Ko e vili mai lor kaula sea o le career kerfom. Ka o e kaula sea ngu mele le to fa ngai. Ai ale atua. E alo le atua le fatu tua. Te lo la utalon fa ile sia soli. Ile si mai no tatalo. O fatu le atua e te tani tua li mai na e se tangata e fatu tua ia tua. Na utalo no tatalo ile si mai. O mano utalo no ile mai ile ave le upo le atua. Fatu tua le mai. O fatu le atua e te tani tua li mai na se tangata e fatu tua ia tua. E le whaasanga mai e o fofonga i stangata e whātua tua i ate oi. A whai o oi o le atua whamaoni e te fia le whātua tua i a whai e lunga o le mai lea. A whaalonga o ila nista at whapea, kausa whai fia au le mafo whau le atua. Wala ku ngā kakalo whapea la peo fōringa mai. Te lo whātua tua o le lua relationship ma le atua. Te lo whātua tua ta vita ta talo mai ta vita le atua, aone e le tali mai peo wala awon. Fika la pe afa pe talo Samoa e falongo to ina malo motu. O eu kalpe fia poko ke ngofum. Sa o lota la lesto ina. Ale ma fofau, o kuli le ku ngi sila kuli euskaria, kuli fia fai ka vingi o le tua. Te lo fatu tua, e straight. Anu sa o le tatalo. Le tua la talo fai le tua le sis. Fatu le tua e te tani tua li maina se tangata fatu tua ia tua. A fai o feta laile atua e fia pe a fatu tua tangata. Ai se ele fa sanga mai ono fofonga pe a fatu tua tangata. O se tangata mai, o se tala fia i tatu tangata fo tatu talo taia. E la si ainga le mai usila faftaia o le mata mai. Le te vai atua na te mata mai. To e tasi a tangata le a fia Samoa tatu velu chelena mai le risautang ni. Ang le lawa ila uri. To tasia to tangata e swafa ya se pepa tu loma ai ole sulor tala le leitu loma malan fana to tolu na versiama le tata lo mau mai tal fia wa manekati wa fale nga ina ma ono talo lo mori mai la lo faanga ole sunga le atu loma ya ma sulor tala le leitu loma ile ainga ole tu nei ya tato umo esa talo ai fai mai mana to ya o si to lua o sei pepa tu lom talo e funa la fia fine haleluya o le mai Australia le sa ta tu talo ai lo mo mertala lo o le lei la na manavo o le lei o to no mo mai paula va tong fitinga la fai mai to o na fatunga o lo fai sa le linga ia talo lo talo na fai tantan vala mai le fai ngatai le tu na mai fatunga fo haleluya le fenga taile tuona lele mai angelu mfatunga fo tu tono tangata ele pe ai mato fale le tangata ale angar ka polai ka vale e ave skamuka ai avakul ka vale le kamuka ola mele anga ka polai ka ia mas nga sa malamal ping spam ele feko ave ta vale le insilia e ma wais pena ma meu enki ma meu a faina el fatu, a faina el mama, a faina tino tangata, oi ave le na ye faia i tato. Haleluya. O le tala fia la mo i lato uma ia na tato te talo le taio, ua manuia uma. O stinale ta fia sionalo i moto utua temine, ia ele i mou mesitala temine, ai na ona po, na mou me famatalang, ua faso solo o le tātāna whatu o se lausu tasi temi tanu o tuai, mau mai le tala na pō o se lau lima lima o whaso sole luma. Mai tala fo mai o loa anga i ngai pia i na recover tapa. Me le tātou whatatalo whawhitai le atua. Hallelujah. E alo e fongo le atua pia whaitau whatu tua. Nea. Tātou fo ia mai mo mai a whai o reua e la vea siamo le Delta variant po le corona. E le alo le atua pia whatu tua. O le atua fia le whātua tua. Mai amu ia tangata e whai ova, mona whātua tuanga. E a veo ia peiro la aua, to tō taftafa o vai tafe. So solo tōna ai vai tafe, ino le manuia o le vai tafe. E manuia e lei loa le taimi o mai ai le la mala. E lei loa le taimi o mai ai le vevela. E le onge i se mea, o na lo o inu le soa malia o le atua. Le atala nao tātou. Ai whātua tua nei, e te ino le manuia o le atua. E te le mativa i se mea, e oa pēa lau atu tupe,
E o mafofonga. Tama inga o manatu. A mamai whanau e to afe po pole se mea. E whae e iei lima. Whae e whatuatua. O whae o lima e le ngal whaifea. Tangata whatuatua. Ai tangata mai lo ainga. Ai tangata mai lo ainga i whafo. Tātou tua le whewhi nei. Hallelujah. Ia. Whamnia ne tua ia te ol ne whewhi. Sto whaitau o tuan manuia lea mai le tua. Amo ia le tangata o le whātua tua ia Iova. O le ua whai e ova mona whātua tuanga. A wā o ia e whāpei o le la au o toto e tawhutawhaane o le vai. Wa so solo atu o na a i tawhutawhaane o le vai tafe. Nā te leilo a foi pe a o maile me vela. A e lau o rolo o na lau. E le atu atu vale i le tausanga o le la mala. E fua mai pe a lava o na fua. E le ai se fuata e misi ai. Mai sala mo ta vita mo mua mai e le la au le toto i tawhutawhaane o vai tafe mai e fua mai o na fua i o na lava tau. E le ai se fuata. Fuata uma. La au uma i fuata. Fua nei, tolu masina wa uma. To mavai tolu masina to e fua. Ale la au e ole taftafa o vai. E fua ia so uma. E fua mai pea lava o na fua. E le ta ulu o na lau. Ai manuia mea na te whaia. Manuia mea whaia oe. Pea tato whato tua e le tua. Te le a whaina. Te le a fia. Te le onge. O manato e ta mao hainga. Lo loto e te le e toa lo loto. Le popole i se mea. Aisia. O lo e ola masoi fua i le vai. Nā le vai. O le upua le atua. Hallelujah. Tato tu lai mai. Tato foia mai mo mai. Tu mai lunga lo fatua tua. Pa iane lau me poeata. Pe pa iane i lau TV. Po le lava. Hallelujah. Ai tato whanga ina le fatua tua. Hallelujah. Praise the Lord. E me whai nsi e ai o au. A whai o le atua. Wha mai la fionga le atua. E winga ia Yesu. Mai o Yesu. Tato wa ayatu ia Yesu. O le na te taitaina. Ma le na te whaato toina. I le whaato tua. Jesus is the author and the finisher of our faith. O ia, o le amatanga, o ia na te taia, o ia na whātotua, o ia na tātou le whātotua, o le tātou whātotua. Whai ova mō tātou whātotuanga, e te taritonu iai, a vea le atua, whai mō tātou whātotuanga. Aua whātotua tangata, pe tamau a inga tangata o tātou loa e mawai. A o le atua, e le mawai lo na tamau a inga. Tau te whalango lango iai nā. A vei tātou pesa i o le la au o ola i le vai. Tau te le popole pe au mai le la mala. Tau te le popole pe au mai le onge. Hallelujah. E te ulu uma lau o la au. Ai leise me te popole. Lele wingo le whamtalanga. E popole uma tangata. Ai le popole tangata o lai ola i le vai. Lai ola i le vai e le popole le la au e ola i le vai. E fua mai pe au na fua. E le te ulu na lau. A o mea e te whaia e manuia. Hallelujah. Mele asi ia ilo au. Feso o tai atu ia ile nganga o le atua. Whai o ia mo tātou whātou tuanga. Hallelujah. Ina ia awane i ngata o na manuia o tātou tapu vai. A veo tātou whātou tuanga i le atua au na ngalue mai le atua le ngata i o tapu vai o na manuia. Le ngata i o turi vai o na manuia. Le ngata i o tau au o na manuia. Ai te au i o manuia o le atua. Pea whai ova mo tātou whātou tuanga. Whai o ia ma me whātou tua i ai tātou. Whai ova ma me whalango lango i ai tātou. Whalango lango i ai teimi whaingata. Whalango lango i teimi o solo lelei. Whalango lango i teimi o mai. Whalango lango i teimi o siamo o vairusi. O le vairusi o Delta variant. Whalango lango i ai le vairusi o corona. Se furuma le iwa. Tātou whalango lango le atua le nā. Aua tātou whalango lango. Tātou whalango lango le atua. Ngalua mai le atua i whaumai. Tātou whalango lango le atua. Ngalua mai le atua i whaia me sili mo tātou. O ia le nā. Tātou whātua tua ei. O whātua tua o teimi nei. Faith is present tense. Hallelujah. Whai si ei o tātou lima. Whai o tātou pese mai pese nā. Hallelujah. Awane ngata i o tapu vai. Kalesia. Ia e inu malie. Ia e au e manuia o le atua. Ai whātua tua e te le masino. I le manuia o le atua le mwhaina e talia manuia o le atua.
au ayo au iloma au leta nei ngata yo tapu vai au nei ngata yo tuli vai au nei ngata yo tau au ayo au iloma mai pupuna pe na pe le vai. Amen, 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 amen. Hallelujah. Awane motusia lua maftanga male atua. Hallelujah. Ye mana tua o tangata ngā lala. Hallelujah. Ai fia tofo I manuia o le atua. Fai ova mona fatu. Fo mou fatu o tua. Ai fia manuia atini. Awane ngata manuia o iai. Awane ngata manuia yo tapu vai. Awane ngata manuia yo turi vai. Awane ngata manuia yo tau au. Ai au manuia o le atua. Manuia o le atua. Ele mafa matala talaina. Ai fia iai. Ai fia iai. Ai fia mafuta iai. Ai fia inu ai. Iai pese le mai na watu le atua. Pese o ta yatu le wanganga le nganga paia o le atua. Pese tangata fia inu, pese tangata fia manuia, pese tangata ngā lala, nau ia e maua. Hallelujah. Awane ngata yo tapu vai, tato pese mai ai, tatu atu le manole asia yo lima, pasota ia tu le nganga le tua, roia ia mamao le tua menei. Awane ngata yo tuli vai, awane ngata yo tau au, ayo awane ngata yo tuku vai, awane ngata yo tau, awane ngata yo tau au, ayo ilo mama puna pele va, ilo mama fatu mama. Oh
Hallelujah. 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 Jamie ata tala ilo nganga ile tua fatumulo ngalala ile tua. Jamie ata tala ilo loto ile tua fatumo ile tua senga ngao ya. Hallelujah. Ina ya ngailo maoto molo lao fa mafana ina oe. Wa fatelele tua lo loto. Wa fatoa ile upo ile tua lo loto telepo pola isemea. Telepo pola isemea, telemativo isemea. Ao tangata fatotua ya Yehova peo la awe ola le vai. Ele ta ulu ona lau, ele iloa le vevela. Ele iloa peo maile la mala. E fua peo na fua. Ele ta ulu ona lau. So se me faya tangata na o me manuia. Hallelujah. A fayo e maile fia finne. Fatotua e faya ele tua ma oe temine. Hallelujah. Faio a faina fatungao peo to finele ya silvale mai Australia fatungao faio te mai mo mai hallelujah le fenga tai le tu no sui fatungao le anga fatungao le le ai sa langa o ia na faio tato malama le tu ya tato faio delta variant hallelujah yo tato lo le tu na te fala fia tato yo na fala fita fa na te pui ai tatou tele fefe fa mai fe lo ai po ai sao yo vo tatou talita o yo tatou malu a papa hallelujah tatou talo mo se pepa tui loma hallelujah talo mo la tele ya el senya talo mo to fine a silvale yo na fatunga yo tatou fatu tua o faia ile tua la onga la fionga le tua o teimi tau tatalo i le fato tua wa i le fina ngalo le tua wa malo lo pa o le mele so mai le tua tangata po fi ilon fato tua tatou te tono le tua faia hallelujah to tono lo si manga lo ainga wa i sangata mai fa e lo ao mai faia wa e malo lo fa the love of Yesu by faith and release mai lo fato tua na lo faiatu wa e malo lo fa the love of Yesu me o mon tapena lu afeta usanga talwai o montape hallelujah si elo auto matau le la fale horta total o sanga tamai lo i for nei fale fai iso wa fianga tu mau mai suka toto maulunga mai fatu kensa mai sela mai maliu mai ana vat toinga mai ele fenga tai le tu or fatu tu or termine ele o ataya hallelujah le tuo totale swafo Yesu Kristo ma le pule na tu ina mai yese taso tu fine lo ta otro fa mai Australia o silvale lo na ngoa mo mai li poti mai fo mai fa pe ona fatunga awale hanga ta mama tot fatu tua ele fenga taila o fiona suia se me wole hanga se me wole nei le fenga taia te oe hallelujah ele pupulo wa te apa tu mai fa hola ile tu fine ile suafa Yesu Kristo ma tot te tala ai ile suafa Yesu Kristo ma tot te tu fata si ai ina ia fale leo on fatungao tala ile ola yo on fatungao ia to fale lea I fatungao fo awa le se me fenga taia te oele tua tau tala suafo Yesu ina ia falele ia ona fatunga tau tala foi ile mano suafo Yesu Kristo ma le pule wa toi na mai da fanau tau tala ile pule lunga ile tinaya se pepa tu loma se siama wa fia ile siama ole delta variant por corona virusi o tau tala mo va matu vala au ya toi ile suafo Yesu ia ile pule maleman ma tau te fa uma tia ile siama ma tau tala le pule na fata ngai nei ma tau te fa uma tia ile siama ui ma tau te leva ai tu ai ui na vai mai la ui na vai vasa ai pupu lava la talata I temi ma tau te fa tu ia toi ta ma o lo te le tu la fo ai te ngata fa tu ia toi wai lo te fa ona le ma tau vala watu ia toi o lo le alo fofonga awa ola upu na fetalai ia faia e peo na fetalai lo upu fa tailo fa malolonga ia se pepa tulo tailo fa malolonga ia silvani fa tailo fa malolonga ia sulo tala lei tu loma masiana fana fa tailo fa malolonga ia talo ia Carlos tanu foi mono fa tailo fa malolonga so se au ona lo maua delta variant fa tailo fa malolonga so sta ngatore a inga o ke risolo a fia siama fa tai foi lo fa malolonga na taria sei
Whaftai o whamalolonga tina ia tauewa. Whapenau na yeile mana whamalolola. Whaftai wa whamalolo mai suka whatotua ia toi. Toto mawalunga whatotua ia toi. Whaftai wa whaumatia. Whaftai o manuia e manuia i lau whanau. Whaftai o manuia e manuia i o tangata. Tuma watu le vi inga ia toi. Ia le swafa Yesu Keriso. Mene si au au mai tano tano atu le angainga paia. Hallelujah. I thank you, Lord, for the Holy Ghost. I thank you, Lord, for the Holy Ghost. He's my comforter, my helper. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy. I thank you, Lord. I thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy Ghost. He's my comforter, my helper, to whom I may be fed. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy Ghost. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for the Holy Ghost. I thank you, Lord, for the Holy Ghost. He's my comforter, my helper, I may be first. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy. Sing it one more time. I thank you, Lord, for the Holy Ghost. I thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy Ghost. He's my comforter, my helper, to whom I may be first. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sing one more time. I thank you, Lord, for the Holy Ghost. And thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy Ghost. He's my comforter, my helper, when I may be first. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy. Thank you, Lord. I thank you, Lord, for the Holy Ghost. My comforter, my helper, comforter, my helper. Thank you, Lord, for the Holy Ghost. Woo! He's our comforter. He's our helper. Thank you so much, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the Holy Ghost. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your healing upon your people. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Vi oi Father. Father, manolo famalonga ya ila to ta wala to mo. Ma to fo to ma tan wasa ma tina ya wefa.